amasain si bai le vek u hei vo in chu kan mikhualte Nupa Vanneihtluanga le ka thian nupui anupui tenen Bethesda kan valeng kwala he hun hi ka family na thona hun ania hei hi apu ador nei tu ania vaki pahni ania adu em maya apets ve ania hianin khoya adora hian da ve maya chang chuanin alen chwa pui bok thin ani he ke ni po kan han lu ta avaki chan chin te he milo shila una Oh, they are pretty. Oh, he can. The healthy little birds. Okay. Healthy birds. Flash, what are you doing? You want to say hi to Kiwi? These are pterodactyls with a 3-year-old human brain. I mean, he bites holes through my nose, my lip, my ear. It's like a little falcon with a really smart brain. hei hi ador chung lampang skateboard zirna ani tin stage omboka keini thian hli hi the four amigos ti Vanneihtluanga te lozin lain kanpinga kanin phua stage hi setup sa ni boka instrument engkima oma drums te guitar te hei congo te oma zai mai mayang katia hei kan hanin warm up tran ani hi Natlua te Nupa po an phur em mai he kan zai mai maya hei ka thian nu pui ni ko vel ok te ta drum koi khat buak na ati thave vi mania hei Natlua an congo an tum poka congo drum atian yang chu congo mi nuam kan ti vele mai vo in chu kan khop mai kan in uama pa kan sia bang tok in hei kan han zai zia chu ni hi I have to do my sermons tomorrow on. senior citizen kum som lu lam vek kai to chuan yang vel hian nia kan trana kan to pa kan tran thalia atiang vel khania mi lo sa thiam mai wala hei chu nuam ve mai tan kan lo share ve mai ani o kan drummer po natlir nal khop mai kan lim tlang khop mai kan ho do na hei ador nei tu pain harmonica aron tu ma hei una lo indian chi bai bu kin po kan ni tor mai hun lim om le nuam tak kan mang zawa kan lom em a pu Vanneihtluanga te Nupa lo zin chung hianin America mun tam tak lo kan tuma chunga te chuan tha kan la zelanga kan lo share le zel don chunia video tam tak kan la zel dona amai ro chu edit chung te re wangin kan ron ti chuak thei mai lawa hi te hi tuna tan chuan lo ni se ka channel te lo subscribe in lo like zel don nia kan lo me